Aquí estamos en Iquique, Chile. Gobierno de Chile, Secretaría Regional Ministerial de Justicia, Tarapacá. Aquí estamos a Sofri. Encuentro Empresarial Iquique, Chile, 2011. El 25-26 de mayo 2011, edificio Convenciones Sofri. En 2 semanas.
Casino Dreams. Arquipelago das Antillas.
Aj si, dobre, idemo spávať. Takú noč.
Dobar dan, Hrvatski dom, klub Croatia. Kako se? Dobro? Si govori hrvatski. Bio sam svaki godinu na otok Ugljan, preko. Razumiješ? Dobro je. Salon de te, Split, kafeterija. Dobro je. Najljepše hrvatski. Split, Hvar, Brač, Zadar. Plaza Slava. Apellidos de Croatas en Tarapacá. The emblem of Croatia. Piedras como esta fueron trabajadas por manos croatas para construir el puerto de Iquique. Las manos de sus hijos siguen aportando al hoy y al mañana de nuestro Tarapacá. Iquique, 18 de septiembre 2010. Motika, Munitic, Murati, Mustapić, Nardini, Nisević. Nemam Baumgartnerović Sergio. Nemam. Zašto? Ne znam.
Por allá, el archipiélago Antillas. Un complejo inmenso. Archipiélago Las Antillas. La bandera de Chile. Club Náutico Cabancha. Toda la buena.
1975 el mes de mayo como el mes del mar. Por lo tanto, y focaliza la visión nacional en la realidad histórica que el mar ha impreso en la patria, a lo largo de la comunidad. Actúa en un esfuerzo integrado por las autoridades de gobierno, contribuyentes a la cohesión nacional, pilares del desarrollo a las actividades productivas, como a la preservación y cuidado de los recursos naturales y el medio ambiente marino. Un desempeño de excelencia ante las armadas y países del concierto mundial, acorde a las demandas académicas, técnicas y profesionales del siglo XXI.